Lawa maphela sicoco sinoke insundo nangamakhokozela njengelifu lemvula bayayazi ke abantu xa iMonday ungena lohlobo kunovenkile omkhulu novenkile lasemabheleni indoda emfutshane nesizwe esikhulu sesikhona ke being the 4th of October 2021 sizothengisa siphethe ntoni ke namhlanje sithi sizawukhe sincokole ngelitye lomgodi sizawuthetha ngayo lento kuthiwa yi-alarm siphethe lonto ikhona indoda ekhe yayibuza sathi make siyiphendule lento kuba lo mntu ibuzileyo ubuze emva kuba kudala abantu mane bebuza uba yintoni le alarm yenza ntoni singena kulonto ke phambi koba singene ke bantu abahle sithi wena mntu ubuse kwenye ye-groups zevusilanga academy just check your WhatsApp because le discussion namhlanje siyithathile ngobunzulu bayo nge-detail sayifaka kuzo zonke ezi WhatsApp groups enikuzo nina babe kwi-academy because asikwazi ukwenza i-justice kule session singene kwi-details sicacise lento ixutywa hlobo ithi ixesha lisivumeli so wena mntu kwi-academy buyela ku-WhatsApp lo we-group lobukuyo uzayifumana ikhona le discussion just nje one of the many sites esizivizitheleyo for le discussion singakhange siyitsale ke masingene kuyo lento ye-alarm sim-apologizele ke lozafuna ukusiqumbela ngokuba singakwazi ukungena deep kulento because there are many uses ze-alarm sizawubalula nje kuthiwa kuthini lento uthetha ugqitha masingene kuzo ke singakhange sitye ixesha i-alarm le ekuthiwa lilitye lomgodi yinto ethengwa kwivenkile yaphanga kokwenu whether yivenkile yegrocery cosmetic shop yi-chemist le yesilungu including ezi-herbal shop zabantu bethu meaning herbal shop abantu abamnyama ufika ikhona ufika uthi ufuna itye lomgodi or uthi ufuna i-alarm iyathengiswa ke mntana omhle ungayi-odi apha ekhaya asinayo apha ekhaya siyicacise ke lento litye lomgodi phambi koba singene enzulu kuyo ikhona into kwakusithiwa lilitye lomgodi kudala eyayililitye eliphuma emine emgodini elinye lalamatye will take i-consistency yesigidi kuthiwa yinto lento intsinda yaba lilitye lisindayo ufumanisa uba is an iron ore yi-iron ore xa uyiqhekeza you can see kubana ingathi bekuzawuphuma i-iron kule kona sikuyo yalilitye lomgodi ke elo lisetyenziswa for izinto zemali kuba lento iphuma phansi komhlaba bayi-associate nobutyebi abantu bakuthi bayithake bayisebenzise kwizibunge nazo zonke ezinye izinto zokwenza imali kanti there was also lento kuthiwa lilitye lomgodi if wena ukhe wahlala kufutshane nee-mines uzobona lento kuthiwa yi-mine dump thina kabakhulele koma-Carltonville izaba yinduli lento uyayibona around eGauteng yinduli laa nto le mine dump kuthatha umhlaba ngaphantsi ugityiselwe kwi-surface esibegrumba bagibisela kwi-surface some people thought ukuthi ilitye lomgodi can also be that because lento iphuma phansi komhlaba enine-consistency efuna uba bu-yellowish goldish yabona iyakhanya laa nto bu-creamish bayithatha kabantu becinga lilo ilitye lomgodi but bakhona nabo abayisebenzisayo laa nto for something else laa nto ye-mine dump if you can get to it but it has no use kakhulu yiloo nto ungabona abantu aba-invada imine beyothatha laa nto so xa sithetha ngeli litye lomgodi eli sithetha ngalo ngoku is not elia lasemine lena into xa uyoyithenga kuthiwe ilitye lomgodi you go to le ndawo ithi ingredient wena nje buzayithenga uyijonge ithi ingredient bazayibhala ngoyibhala ke bengathi yi-Kibble aluminium sulfate ukubujikele kwenye ikona bengathi yi-potassium aluminium sulfate ukubujikele kwenye ikona ingayi-potassium sulfate ingayi-aluminium sulfate ingayenye yezo variations ukuba nje ikekelele kule nto siyitshoyo izawuba yile sithetha ngayo there will also be i-difference ke kwi-consistency yayo le nto kuthiwa lilitye lomgodi ukuba wena unethamsanqa uzawufika ililitye iyi-rock okanye uzawufika sebeyikrashile iyi-powder masibuyele kulena ililitye ukuba ufike kukho lena ililitye if you are lucky ungayifumana ibu-transparent translucent ingathi yinto le enoba bu-glass okanye bu-ice yes I think i-ice yenza sense uzawufika ingathi yi-ice le nto
kanti ukuzifanela nobhele uzawufika ililitye wena obona bengathi lento ibifuna uba bumhlophe bukrimishi ayikho transparent isekwayiyo ke mntana omhle ungoyiki xa eyakho ingafani nale uzayibona xa uya ko Google isekwayiyo lena ke siyibeke apha nje bujonge phambi kwakho right now sizame uthatha iconsistency close to the one you will find if lapha kweli lizwe lethu because ayizuba yiyo ke ezawuba too clear kodwa isekwayiyo bazayibiza ngoyibiza ke ngoba wena uyithenga phi if bathi potash alarm isekwa because la potash from i-potassium isekwayiyo ke mntana omhle zininzi ke zi-alarm sizungena kuzo zonke asinamdla oma ammonium alarm sodium alarm chrome alarm we're not interested sithetha ngale ekuthiwa yi-aluminium sulfate yenzani ke lento mntana omhle masiqale ngogqithisa ethi vice versa namhlanje ngoba siqale sithi bathini and then sithi omayezeni benzani ngokwakwamayezeni lento yenza into ezimbalwa ikakhulu yenza into yophalaza ingena kumayeza ophalaza abanye bazawuyenza yodwa umuntu ayicrashe ayigale emanzini ayisele into eyenza lonto even medical ipromote inozi promote ugaba is an emetic ngelanguage yakho wayo yagabhisa yilonto beyifaka kwezinto zophalaza bakhona ke abanye abaphinde bayisebenzise bayidibanise nezinye izinto asithethi lonto ke namhlanje bayidibanisa nenye into nezinye ezimbininyana bayigale etywaleni ukwenzela uba uthi xa umuntu eye wayisela bubuye obatywala athi qho xa ithi yasela bubuye obatywala abe umuntu uyayekiswa ukusela utywala besebenzise yona le potassium sulfate le aluminium potassium sulfate yabona ke ngoku nayo ubhele ihamba ifuna umjuda yilonto ke sithetha ngayo ipotash omayizeni ke bayisebenzisela lonto masingene ke ngoku kula list inde esithumele wena ke umuntu bukwivusilanga academy and uba ku academy uzawubona basizungena kuyo yonke lento because inde le lapha kuwe list than the one we have right here and ne detail ayikho kangako masiqalise lento ke eyile alarm bathi xa beyichaza abantu bakhona iqale ukusetyenziswa ngama-China because of masiba even the Egyptians have used it long time ago before ibe iyenziwa bona beyifumana naturally yaphele ke ngoku isenziwa the very first people who used it kule modern period yethu ke bayisebenzise kwi-water purification why beyisebenzise kwi-water purification lento ngokwesilungu bathi it has chemical flocculent properties ithi xa idibana nento eyimetal it binds it and then idrope lo metal iyo yohlala emazantsi uzokwazi ke wena umuntu uzawusela lamanzi ungawaseli ene metals ezithile but ukuba uyisebenzisa for i-water purification even though ingu antibacterial sizayitsho naleyo but you still need ke ezinye izinto ezokuthi zibulale i-broad spectrum we-microbes kodwa yazama nayo in the absence of anything bayisebenzise lonto unumber 2 bayisebenzisa lento for i-bleeding ye-minor cuts yabona wena umuntu ubushave xa ushave uphuma i-bruises uphuma i-cuts ezanto zokuzikrwela okanye ukrwelwe licingo ukrwelwe ilonto i-minor underline minor i-minor cuts minor bruises you dissolve lento uyi-applye kulo minor nto it stops i-bleeding baphinde ke abanye if you check your deodorant ezinto sithambisa ukwenziwa ngazo i-roll on uzokuyiqaphele uzawufumanisa kuzabakho le ethi with alarm yiyo le aluminium esithetha ngayo le aluminium sulfate elilitye lomgodi lilo elikhoyo kwezanto zokuthambisa amakhwapha to an extent ke mntana omhle nawe ungakhange uyofika kula deodorant yakho kwenu edurayo ungazithathela elitye lomgodi uyifumene ipowder uzithi abaphakathi kwamakhwapha ungene eroundini ujonga uzawunuka amakhwaphana awazunuka batsho njalo ukuba unela litye bade balibiza ngoba yi-deodorant rock ukuba ufumene ililitye ingagutywanga yimanzise nje uzithi phakathi kwamakhwapha uzawubona amakhwapha akho azawuba njani azawuba yilento ifunwayo unumber 4 lento bathi yancedisa ukucima imililo kuba bathi ingu-flame retarding nto ekuhlobo oluthile iyayi-retard flame andikosho ke xa sicima imililo ngalento ingakanani uba
sayithina lento ucima imililo kodwa ke iyayenza lonto xa ukwazile ukuyifumana kube kukho lo mlilo ofuna ukucima wena mntu negadi kuthiwa if utyala into enjengetumata into enjenge-green pepper ezinto ezifuna i-acidity ihle below u7 uyakwazi uthatha ipowder yakho yayo le Kibult aluminum sulfate uyigalapha emhlabeni zikhona ke ezinye izinto ezizawuba cheap kunalento because lena ndinayo endiyoyithenga for purposes of this discussion ngu-320 gram yi-35 rand azizaba khona into ezicheap uba uye kwi-garden center yakho kuloo ndawo ithengisa into zegadi uzawufika i-cheap for making the same purpose but wena mntu ofuna uku-acidifya loo nto ufuna uyi-acidifya mhlawumbi for whatever reason zikhona ezinye izinto eziyenzayo nayo ikhona i-potassium aluminium yayenza loo nto unumber 6 wena mntu oneproblem ye-nose bleeding baninzi ke abantu abanengxaki ye-nose bleeding ndikhule ndinayo nam loo ngxaki yomongoza ilula le nto xa uyidibene nayo le potassium alarm thatha le powder ukuba iyipowder okanye crashelo litye ukuba lilitye ufake kuloo cotton wool yakho umfixe intwana yamanzi uaplaye kwimpumlo ibenye ngexesha uzama uphefumla ngala mpumlo inye uphinde utshintshe impumlo ungazivali zombini uzame kule mpumlo uphinde uze kula mpumlo i-nose bleeding yakho kufuneka iphele okanye ibe better izameni ke ninabo nose bleeding andiyazi yapheliswa yintoni yami nose bleeding avele aziyekela ndingekayazi nalento unumber 7 kubantu ke abakule age yokuzigugela bethuna nawe uyabona ba soqalisa ngokuba ngumashwabana yabona lento ba ngumashwabana ihambe ubalekwe nangabantwana yabona ndoda ndini ofuna sweet 16 kuthiwa thatha le potassium sithetha ngayo uyifake emanzini umane uzithi ngayo don't overuse it nangu umuntu endiphazamisa don't overuse it yithi nje kancinci umane uthambise noba utsiba intsuku zibembini umane usithi it tightens the skin iskin sakho siyeke lento kuthiwa is to sek umane uthutho ngeskin ngathi ngubhele iskin esiwayo yayincedisa lanto uye kuba ngumashwabana unumber 8 iba yiyo ne-mouthwash by the way njengoba sithe ikhona nje kwinto ze-roll on ikhona nakuzo i-toothpaste ezinye abanye abantu abayenzi lento ofunda ingredients safundiswa thina ukuthi xa uthenga anything khawuye kulaa ndawo ithi ingredients ujonge zeziphi into ezilapha xa ugqiba ujonga i-expiry date abanye abantu bazilibala ezinto zibasic uzuthi xa uyile wajonga uzawufumanisa kukho ezi mouthwash either kwezinye ikona bawusebenzisa i-alcohol okanye basebenzisa ezinye izinto or yona le nto sithetha ngayo i-potassium alarm uyenza njani ke esi-mouthwash uyixube emanzini ugaglishe ungayiginyi because uzawugabha andithi sitshile bepromote ugabha ungayiginyi and xa ugqiba uxukuxa uphinde uxukuxe futhi ukwenzela uba kungabikho zi-remnants zayo sithe ayibulali iza kugabhisa qha ayibulali yona unless ba lokhu ufuna nogabha xukuxa ngayo baphinde abanye bathi bayisebenzisele namazinyo abuhlungu yabona ke wena mntu unala list inde esifakile kweza WhatsApp group bazawuguide ukuthi uyithini but iyangena kwi-gums ezibhlungu including amazinyo apeyinayo but kuba ke ithetha nange-essential oils asifunanga uyichaza loo because kuyafuna siphinde sichaze nezi-essential oils bleeding gums that's number 9 ubune-gums ezibleedayo have you seen the embarrassment yokuthi uvizithele emzini ngokulixesha lobuxukuxa kulo mzi ukuwo sihlambe ekomini njengalapha kwaBhele xa uxukuxa nazi igums ziyableeda yakujongisa ngokulanto ndingazi ba kutheni uzaba nomjojo ngathi ezigums zenziwe ngoba mazibleede khawukhuyizame lento umane ugaglisha ngayo from time to time not qho lena i-chemical ayifuni ba uyisebenzise oko because yambi benazo i-side effects mntanomhle so yilumkele ke ukuyi-overuse sigqibe unumber 9 sithi number 10 lena ke ka-number 10 ke bantwana abahle yambi inika usumdla kwabanye abantu abathile kukhona lamazwe including eli lethu but apha sifuna ubalula iCameroon neNigeria apho into ba yi-virgin is very important xa utshata if you are a virgin noko nefamily kokwenu itshatisa umntana ezingcayo ngayo yabona ke ngoku thina abantu yes phayana kwela lizwe what they do
is in newspapers. If you googlisha, you'll get the information that we just shared and more. Because nam ndithatha ku Google bantu abahle ayo information yasekhaya andizalwanga nayo andiyifundanga esikolweni ndiyifunde ku Google. Bathi kweli lizwe iCameroon and parts of Nigeria aba bantwana bathi xa beza utshata ingathi khona lento ubu-virginity test kange ndiyive kakuhle the actual story kule newspaper ndiyifunda, but kuthiwa kuba bethi xa beyotshata kufuneka umuntu abeli-virgin basebenzisa yona lento sithetha ngayo le alarm ukwenzela ukuba ivagina zabo zibe tighter abeli-virgin. Kude kuthiwe because they overused lento baphela ubuninzi babo beba ne-gynecological problems. Uyayibona ke, because how they used it andizuyichaza ke the actual detail, but they wash themselves apha ngaphansi ikrempe, because lento iyayikrempisa lento isiskin including ivagina ke mntana omhle ikrempe. At the same time ingu-antibacterial, ibulala ibacteria. If you've studied biology kuthethwa nge-normal flora, yile bacteria idingekayo kuwe wena mntu ungusisi, because ikunceda ukulwa nee-candida ungabi nazi problems kwivagina. Lena ke into ibulala eza bacteria ikufakele ezinye problems ubungazifuni, ikunikile ubu-virgin yakubizela enye problem. Prostitutes in the same country ngokwale newspaper bendifundile nabo basebenzisa lento for the same purpose of tightening a-vagina, baphinde bathi yenza nocansi olunoko lube nesidima. Unumber 11 iyazibulala neentwala. Iyaxutywa ke mntana omhle njengoba sithi asifuna uthetha ngezinto i-detail because ifaka ne-essential oils. Lena uyifaka nento kuthiwa yi-tea tree oil. Uba unomdla we-essential oils we are soon to start i-workshop training online on essential oils. Uyidibanisa ne-tea tree oil. I-tea tree oil ke some people baya-reacta, test ipiece yakhona apha kuwe kancinci ujonge uba ureacti na, uyimix uba ureactanga, crush lento ube yipowder idibanise nale tea tree oil u-aplaye kuloo ndawo ineentwala zeyakho, they will be gone. Batsho abantu ekudala beyenza lento. Iphinde lento bakhona abantu abane-body odor, ufumanisa uba nobuhlambile you've got i-body odor. Sometimes isichitho ke mntana omhle funeka uqala ukhangele ikhombo yakwabhele esichitho uqale ngayo before uzame le. Yes, qala ngale kwaBhele kaloku sisevenkileni apha iyathengisa umntana ebhele, but ke une serious note, this salt yi-salt mos lento sithetha ngayo. Any person who studied a little bit of chemistry ukuba kuthiwe sulfite zii-salts ezo. Le salt lena uyidibanisa namanzi, ungadibanisa nenye salt of your choice ubheyithe ngayo, because it's antibacterial, ibulala the bacteria that causes the odor. Unumber 13 iyaphinda lento incedise kwii-grams wena mntu une-muscle grams mhlawumbi ukuphumze ezi-deep heat nizisebenzisayo, uyimixa ne-turmeric wenza ipaste uaplaye kulaa ndawo ine-cramp. Uzayiva icramp yakokwenu ukuba noko izawungathi iyatsama iyehla. If uyafunda wena mntu ofumene lento sikuthumelele yona bathi it also relieves i-pain, yancedisa ke lento. Unumber 14 sisaphinde sibuyela kwezi essential oils besifuna uzibaleka, kukho nento ekuthiwa yi-sandalwood. Sandalwood essential oil uthatha yona uyidibanisa nayo le alarm xa sekuyicrashile, wenza into ebupaste uaplaye phezu kwethumba. Uba ubunethumba ela thumba liyadlabhuka and is quicker than ezinye options esike sizizame xa sikwiVusilanga Academy. Ndiyifake pha because we never discussed le alarm kwi-academy. Yeah, lot of the information I'm sharing bantu abahle nam ndisanduyifumana nje bandisitsho bendiloko ndingenayo this detail. Unumber 15 lento baphinde bathi iyancedisa wena mntu une-tonsils, baphinde bathi uyixuba nayo i-turmeric ugaglishe, ungayiginyi sekwalela balilinye, ungayiginyi kuba xa uyiginyile izawugabhisa. Ibonasi ke wena mntu one-problem yes-slugs, ziza in different forms ezi slugs, enye la banana slug, enye ezi zinto, what's the word, i-snails. Unezi snails ezihamba ezishini izila nalapha ezituphini nasemadongeni, khawukhe uzithi fafa lento because kuthiwa iyazibulala. Sivala ngolo hlobo ke ngento ethi
wena mntu ongumhambi welikhaya, including wena mntu ubukwi-academy kule minyaka kulo nyaka sikuye naludlulileyo, we have into ethi if we discuss something, we discuss what it does. Then wena ke mntana esikolo, you also answer another question, what it can do. Andithi sithi yenza le, then ke ngoku wena uthi ngenza ntoni engenye. Sizigqibile ezizenzayo, hamba ke wena usebenzise lo list sikunike yona, unyange kuphila abantu kulokonu kuyo. Natso ke into besiyiphethe, sizawuyodibana ngolosithathu xa siphethe amachiza camagu.